bakalan berwisata ke salah satu air terjun yang ada di Kecamatan Halong. Nah, nama air terjunnya itu air terjun Sidando di Desa Puyun, Kecamatan Halong. Katanya untuk jarak tempuh sekitar kurang lebih 3 jam, tapi itu naik motor. Dan sekarang kita berada di Desa Halong, jadi ini merupakan jalan menuju Desa Puyun. Nah, nantinya buat lokasi, buat jarak waktu dan untuk biaya ke sana bakalan aku informasikan di akhir perjalanan kami nantinya. Oke, let's go, kita jalan. Halo, nah kita udah sampai di Desa Puyun. Jadi dari Desa Puyun ini menuju air terjun Sidando itu sekitar 3 km, tapi beruntungnya sudah bisa ditempuh menggunakan kendaraan bermotor karena udah dibikinkan jalan yang ada cornya, dan katanya oleh kata aparat desa di sini juga udah ada bantuan dari pemerintah untuk gazebo. Nah, kita di depan balai desa. Ini jalan yang akan kita lewati nanti. Pokoknya ikutin terus gimana perjalanan kita menuju air terjun Sidando di Desa Puyun, Kecamatan Halong, Kabupaten Balangan, dan sampai ketemu di lokasi. Dari tempat parkir ini kita menuju air terjun Sidando itu kurang lebih 30 menit. Jadi kita bakalan ke air terjunnya dan kendaraan masih diparkir di sini. Katanya juga aman. Oh iya benar. Dan jangan lupa kalau misalnya berangkat ke air terjun, jangan lupa bawa barang kalian, terutama air minum, kalau perlu juga camilan, makanan dan lain-lain. Oke, sampai ketemu di air terjun. Udah sampai ke air terjun Sidando di Desa Puyun, Kecamatan Halong, Kabupaten Balangan. Nah, air terjunnya ada di belakang kita. Tapi sayangnya, karena kita kesini menjelang musim kemarau, akhirnya kita hanya mendapati kondisi air yang tidak terlalu deras. Karena biasanya ketika musim hujan, airnya itu bakalan terlihat melebar di batu-batu yang di sana. Hanya saja, pokoknya ketika kesini disarankan datangnya di musim hujan aja. Dan untuk perjalanan kita tadi dari Desa Puyun menuju ke air terjun ini, kita melewati sungai, melewati hutan rimba, dan kira-kira untuk jangka waktu sekitar 30 menit. Ya, kita bakalan mengintip gimana keindahan air terjun Sidando ini. Let's go! Aku gak nyobain nyebur dan suasananya dingin banget, tapi ini adalah keindahan alam yang luar biasa. Habis kesan GoPro.
Zainal Abidin Iya. ya. Nah, Pak Zainal Abidin ini air terjun ini sejak kapan nih Pak ramainya? Sejak ramainya ini sekitar tahun 2016 dulu. 2016. Itu terkenalnya kenapa? Terkenalnya karena airnya di sini Memang bagus. memang bagus. Dulunya kan memang sudah lama di sini, cuma kebanyakan orang tuh kadang memperdulikan Oh, dengan adanya air terjun di sini. Pas itu kan kemarin tuh waktu itu ini katanya bagus dibuat karena untuk wisata. wisata. Nah, lalu habis itu kan diekspor ke media diekspor sosial ya. ya. Oke. Nah, dari aparat desa nih melihat ramainya wisatawan yang datang ke sini, mungkin ada rencana ke depan kah mau dibikin seperti apa untuk objek wisata ini nantinya? Rencana kedepannya di sini kami ingin buat apa seperti kan ada sekarang ini ada dapat bantuan dana rencananya dari Kabupaten ya? kabupaten, nah kabupaten Kejibu sama tempat ganti sama lisinya sama apa itu gerbangnya Bu Jadi rencananya di air terjun Sidando ini nantinya itu rencana tahun ini ya? tahun ini. Nah, tahun ini akan dibuat pintu gerbang, terus tuh ada tempat ganti dan website serta gazebo. Jadi ke depan sepertinya air terjun ini bakalan menjadi daya tarik tersendiri bagi wisatawan yang menyukai objek wisata alam di Kabupaten Balangan kayak. Ya, ya. Kok mungkin ada saran atau himbauan Pak buat pengunjung yang datang? Nah, kalau buat atau himbauan itu buat pengunjung di sini, kalau buat kami selaku aparat desa ataupun masyarakat desa Puyun, Hah? itu kan rencananya ada artinya bikin amannya aja ya Bu. Iya, Nah, benar. biar lancar. Nah, dan juga apa sampah-sampah habis makanan itu jangan sembarangan ya kan Iya dibuang. benar, harus dibawa pulang Iya, atau iya. dibakar Atau kayak dibakar, ya. dibuang ke tempat sampah. Nah, jadi itu tadi wawancara kita dengan Bapak sebagai kepala desa ya, Kepala desa. sebagai apa? Harus kasih pemerintahan. Kasih pemerintahan di Desa Puyun dan kita bakalan berbincang juga dengan penunjuk wisata di sini ya. Nah, jadi saat ini kita sedang berada bersama Pak Saiful. Beliau adalah pengantar wisata atau guide menuju air terjun Sidando, Desa Puyun, Kecamatan Awang, Kabupaten Balangan. Nah, Pak Saiful udah berapa lama Pak mengantarkan pengunjung, mengantarkan wisatawan ke air terjun ini? Tahunan sudah. Sudah tahunan Tahunan saya. ya. Anu, biasanya apakah ada permintaan atau bagaimana Pak untuk mekanismenya? Kami ini ada proses permintaan, perencanaan permintaan minta bentukan kami minta membentuk wisata meluruskan jalan. Oh. Nah, jalan kami supaya kami kewajiban cor menambuskan ke wisata. Ya. Nah, jadi biasanya kalau ada wisatawan yang datang memang dari pihak desa yang antar ya, dari Pokdarwis gitu lah ya. Ya. Nah, dari Pokdarwis gitu ya yang antar atau biasanya ada mereka yang langsung antar langsung menuju lokasi. Tergantung permintaan gitu. Ya. Tergantung kebijakan yang jadi kalau kami minta kan bisa kalau orang melaksanakan kami lanjutkan wisata kami ini. Iya, benar-benar. Ya. Nah, udah berapa kelompok kira-kira yang sudah Bapak antarkan ke sini? Hampir ratusan lah sudah. Sudah ratusan orang Pak ya yang datang. Kelompok-kelompoknya. Kelompok-kelompoknya. Nah, ada biasanya dari mana aja mereka datang? Orang dari Banjar, Banjarmasin, Muntai, Paringin, Brebes, ada misalkan orang lapor kami antar ke lokasi. Biar nggak ini ya, nggak nyasar juga Pak ya? Tidak ada yang ya itu kami antar itu supaya jangan kesasar. Iya benar, membantu. Membantu. Oke, jadi kita udah berada di air terjun Sidando dan ini bagian paling atas. Tadi kita udah mendaki batuan yang ada di bawah sana. Dan di air terjun ini kita bisa menikmati nuansa alam yang luar biasa. Terus juga menurut aku ini adalah tempat yang recommended buat dikunjungi karena tempatnya lumayan nyaman dan bisa ditempuh menggunakan kendaraan bermotor. Terus jalan kaki juga nggak terlalu jauh, sekitar 30 menit aja dari Desa Puyunnya. So, sampai ketemu lagi di wisata di perjalanan kita di travel alam yang ada di Kabupaten Balangan dan sampai ketemu lagi. See you. Nah, jadi ini merupakan aliran dari air terjun Sidando, anak sungainya. Tapi karena